SBC i prezant progranm Parti Politik. Progranm in prodwir par sa bann parti politik e progranm pou pas dan sa lord: One Seychelles, OS, United Seychelles, US, Linyon Sanzman, LS, e Linyon Demokratik Seselwa, LDS. Nou prezant zot progranm politik par parti One Seychelles, OS. Sel lesyel la, nou tou Seselwa. En sel Sesel sa, nou tou nou sel la. Anba en sel lesyel la, nou tou Seselwa. Bonswar, ser oditer. En an dan leadership LDS ki pe run border parey bann la i dir. Letan in arive pour nou fer en revi lo ki zot in about akonpli pour Sesel e pour pep Seselwa. Mon a konmans ek enn. Petet mon pe felisit sa gouvernman pour ke Linyon Eropeen in kapab vin Sesel pour li tir nou lo sa ki nou apel blacklist. La nou'n ariv lo lalis gri. Sa en gran achievement. Me, zis apre ki Linyon Eropeen in vin isi, in fer sa akt, nou menm nou, nou pran en fizi, nou shoot nou lekor dan lipye avek sa amannman. Kot nou Sesel, nou pe dir avek lemonn ki nou fanmir, nou madanm, devret sorti anba radar bann ki gete. Ki gete kantite asset ou annan, etsetera. Seselwa i konnen akoz sa lamannman in vini. E menm dimoun, menm parti ki ti pous pour sa lamannman, se menm parti ozordi ki vini pour dir nou fodre retire. Alor, si bon pour lezot, pa bon pour zot. E sa i malere. Dezyenm, i en an ozordi. E sa gouvernman sanzman pa ankor kapab met devan pep Seselwa en plan ekonomik, en plan sosyo-ekonomik, pour dir ek pep Seselwa kote nou pe ale. Mon ava aret la, e mon a pas zot avek lezot entervenan ki kapab dir enn de mo, tout an reflektan sa en an ki nou'n ladan e kote nou ete. Nou pa kapab dir kote nou pe ale, akoz nou pa konnen. Mersi. Depi ki Komisyon Antikoripsyon in formen an Mars 2016, mon pa pou ava pe koz manti si mon dir ki nou pep i dezapwente. Nou pep i dezapwente akoz nou pep i ekspekte ki i annan serten keksoz konkret ki arive. Bonswar, frer pep Seselwa. Ozordi, mon retourn ankor lo progranm PPB pour mon eksprim mon lekor referans avek sa gouvernman sanzman. Gouvernman sanzman in proklanm bokou letan zot ti dan lopozisyon. Be la ki ou war Seselwa pe soufer plis ki sanzman. Gouvernman sanzman ti promet ki zot pou anmenn larises pour pei. Me ki ou pe war larises pe ale. Pri bis in ogmante. I en soufrans pour bann dimoun ki pe ganny pli ba ki 6000 roupi. Dimoun ki annan trwa, kat piti pour sonnyen. Manman tousel. Dimoun ki pe pey loan, i war li difisil pour met de bout zwenn ansanm pour zot kapab pey sa pri bis ki'n ogmante. Pri lavi, komodite dan laboutik. En pake dipen, en bwat dile, en boutey delwil, konmela i annan serten fanmir pa kapab afford. Mon pe zis demande ki sanzman ki'n arive pandan sa en an ki nou pe al selebre. Alors la, frer pep Seselwa, nou pe war ladiferans politik dan pei. E next time, mon krwar zot ava fer en bon desizyon. Mersi. Bonswar, mon bann frer e ser pep Seselwa. Konman zot konnen, mon apel Ralph Enesta. Mon remersi bokou One Seychelles pour donn mwan sa loportinite pour adres enn de kestyon ki mon vreman pa kontan dan sa pei ki pe arive. Mon ti asize dan mon salon ek mon fanmir, ler mon ti pe ekout sa bann kandida prezidansyel. Zot ti dir koumsa pri lavi, i pou fer desann sa pri lavi dan Sesel. Dan zot 6 mwan, sa deza ti dan letan COVID. I vreman regretab, sa gouvernman sanzman napa ni en stratezi, en platform, konman vin devan pep Seselwa pour fer sa pri lavi desann. Konnen kwa? Ki mannyer pour pas lalwa pour zot kapab kas zot bann malaki. Be sa, Seselwa pa anvi sa. Ou pe get Sesel li menm, kot marde dan laboutik, dimoun i fristre. Adres zot board, akoz dimoun nepli kontan zot, nepli siport zot dapre avan. Annou konmans ek enn keksoz. Nou dan One Seychelles, nou pe propoz en keksoz. Nou pa'n ganny sa sans vin o pouvwar, selman nou la pour donn kontribisyon. Nou demann gouvernman, i annan tou lenfrastriktir, STC la. Akoz nou pa koz dimoun, bann dimoun ki enterese vini, nou fer en sistenm korporativ. Korporativ la, dimoun i la. Nou pa la pour pey en CEO, sa kantite larzan ki nou annan pour pey CEO. Nou pa la pour pey bann dimoun dan marketing, kantite larzan. E nou fer keksoz ki pour benefisye sa pov malere, sa pep Seselwa. Si ou get lo bann pri materyo konstriksyon, eski ou kapab mazinen konbyen zot pe abize en bal siman 180 roupi? Sa dimoun ki'n pran son loan, ler i konte sistematikman, anfen, mon pa en accountant, ler i pe gete, konbyen i kapab met sa enn de blok fini debout, ler bal siman i pe vann 180 roupi. Gouvernman, annou rann lapel. Tou lenfrastriktir la. Annou fer sa de keksoz ki balanse, nou konnen nou tou dimoun nou bezwen en trwa pour reste anba la. Nou bezwen, nou bann zanfan bezwen manze. Menm nou bann zanfan pa pe ranpli son vant dapre i sipoze ranpli dan sa pei. Legzanp ankor, si nou pe get lo kestyon IDC. IDC tou letan pa pe plante leti pour anvoy marse li. Ozordi IDC sipoze plant leti pour anvoy marse, be ki bann fermye pou fer? Ou ava al IDC li menm, ou ava plant en lot kalite prodwi ki pou ede, parey ponm, lezot keksoz. Ki ou fer ek leti? Be bann farmers ki pou fer? Eski pa pou bar keksoz ankor? Sa enn de bann refleksyon pe met lo la pour fer zot realiz byen Seselwa. Minister Ledikasyon e Lenformasyon bezwen dir ou, annou war polisi ki tou zanfan i ganny menm drwa at the end, ler ou dan lekol prive ek lekol state school, tou sa i ganny menm drwa pour tou ansenyan. Menm saler. Akoz nou a war sa bann ansenyan i kapab fer plis zefor dan state school, i a donn plis ankor. Nou bezwen ganny incentive. Mon a dir zot mersi bokou, tou dimoun, e mon remersi zot, bonn nwit, mersi bokou pour sa de pti parol pour nou dir zot. OK, mwan mon kontribisyon lo lapar One Seychelles, ki en parti politik ki'n anrezistre. Mwan mon annan enn de pwen pertinan ki vreman enportan, pa zis pour mwan, pa zis pour One Seychelles, me pour lepep Seselwa. Apre eleksyon, nou'n war pour dir en parti LDS ki vin o pouvwar, zot apel sa Parti Sanzman, zot ti promet Seselwa, dan de trwa mwan zot pou fabrik tou keksoz fantastik. Mwan mon pa'n krwar ladan, akoz mwan mon toultan reste dan mon pozisyon, mannyer mon debout. Me ki zot in fer, ler ou war pour dir lalwa i aplik zis pour serten dimoun dan pei, zis pour bann pti minorite dimoun, zot kas lalwa mannyer zot anvi. La pandan letan COVID, nou war pour tou, ki laplipar Seselwa pe servi son mask, tou bann keksoz ki regilye avek Departman Lasante. Nou war sa, tou dimoun pe fer sa. Me zot, zot kas lalwa, zot pour zot, zot COVID i OK, nou pour nou i pa korek. Ler ou gete pandan en an, ki zot sipoze pe selebre la, zot selebre kwa? Ki zot pe selebre? Zot selebre fail, zot pa'n akonpli nanryen. Trwa kar dimoun ki dan sa minorite dimoun ki'n vot pour zot, mon'n koz ek trwa kar ziska prezan, napa enn, zot regret zot vot. Ta dimoun ki pa ekspekte. Ler ou pe gete en boug depi ler i o pouvwar konman en prezidan, i pa an retret, preski tou le mwan ler ou pe gete. Si pa overseas, i lo zil. Fanmir Seselwa ki pe rod lasistans, ki pe travay, sa manman ki pe travay, pe demann lasistans pour azout ek pour li. Ou dir li fer appeal, li pa successful. Kot nou pe ale? Bokou paran pe ganny afekte, e dimoun pe kriy toulezour. E la ou get Sesel in antre dan en trou fernwar ki nou, nou pou tir li. One Seychelles i believe pour dir pou tir Sesel dan sa trou kot in antre. E i pou war li menm, li pou dir, nou pa pe zwe. Dimoun zot desann lavil, pe kriye, pe fristre. Me zot pe fer, plis zot pe kree dezord. Donk, sa gouvernman pe kree plis dezord dan sa pei ki oparavan. Ser frer, ser Seselwa, ozordi swar, pour letan ki nou'n gannyen, nou le remersi ankor sa gouvernman sanzman ki nou'n about voice nou lopinyon lo sa progranm. Fodre espere ki nou bann lider i osi pe ekoute. Kot i bon, parey lontan lopozisyon ti dir, sa ki bon pour Sesel, i bon pour nou dan One Seychelles. Me kot i pa bon, fodre zot annan leker pour aranze, pour fer sir ki zot met Seselwa o sant devlopman Sesel. En an pa ankor fini. Me nou annan bann vwayaz lo zil, kot parey in dir taler, personn pa met mask. Mon ti a kontan pran sa lokazyon selman. Dan enn bann portre ki mon'n vwar lo zil, ti annan en dimoun ti annan son mask lo li. E sa dimoun, sete nou Premyer Dam, Madanm Ramkalawan. Mon ti vreman kontan pour war sa, akoz nou zanfan i gete sa bann portre. Nou bezwen lead par legzanp. Madanm ziska konmela, i pe fer bann travay ki nou dan One Seychelles nou byen apresye. Kontinyen e felisitasyon. Pour ozordi, mon ti a kontan dir zot bonn sware e a la prosenn. Mersi. Lesyel la, nou tou Seselwa. En sel Sesel sa, nou tou nou sel la. Anba en sel lesyel la, nou tou Seselwa. Sa ti progranm par One Seychelles, OS. Aprezan progranm par United Seychelles, US. En an o pouvwar, en an promes gate. Lepep i dezapwente. LDS in promet plis ki zot kapab delivre. 30 an promes pour met larzan dan pos Seselwa, 30 an promes pour fer desann pri lavi, 30 an promes pour sanzman. Tousala sete bann promes ki'n kree gran lekspektasyon dan nou pep. LDS i anvi fer keksoz dan en fason diferan. Mwan, mon pa war nanryen diferan, mwan. Apre le 24 Oktob, ou a krwar zis malere i pe ganny pini. Ou lanplwa i mwayen pour ou swanny ou fanmir. LDS pou protez li. Ganny pouse akoz viktimizasyon. Sanmenm sa ki apel en gouvernman ki dir en keksoz en zour, lannmen i sanze. Pli gran promes ki LDS in kapab fer avek sa pep, se donn fo lespwar bann travayer dan servis piblik ki personn pa pou perdi zot lanplwa. Profesyonnel Seselwa, avek LDS, ou plas travay i garanti. Travayer gouvernman i asir en karyer pour lavi. Depi sa en an, konbyen zenn profesyonnel in perdi zot lanplwa avek sa gouvernman? Konbyen zenn profesyonnel ozordi ki ankor dan dout dan bann minister partou kot zot travay? Bann dimoun ki'n burn the midnight oil, ki'n fer en ta sakrifis, zot war zot kontra pa ganny renouvle, zot war zot uncertain ki pou arive avek zot lefitir. STC i annan en rol enportan e ou konman en travayer sa lorganizasyon, ou lanplwa i garanti. STC pe ferm son kat magazen lo Mahé, Praslin e La Digue. Fodre zanmen ankor i annan sa bann zafer detansyon ilegal. Me pourtan, sa premye lannen LDS o pouvwar in marke par en difikilte pour aksepte okenn kritik. Ti vreman fer mal. Fodre zanmen ankor ki lapolis i zis vin atrap ou, i bat ou. I met fizi dan mon latet, krwar mon ti krwar mon pe al mor. Annan pe shoot! Pe shoot! Taye pe shoot! Lontan lapolis ti fer bay avek ou. Me pourtan, pa menm en an sa bann keksoz in retournen. Me non, be ki lalwa i pe kase la? Lalwa i aplik pour tou dimoun. Be kan? Kote lalwa i aplik pour tou dimoun? Nou ganny dir, dans se nou, fer tapaz se nou. Si ou konmans fer tapaz, taler ou a gard mon tet, en tiket 3000 roupi in arive. Zot, zot annan drwa kit Mahé, al lo Silhouette, gro gro palto, 150 e kek dimoun, fer parti difer ti kontan, ni mask, ni proteksyon. Alors, lalwa i aplik zis pour malere, pa pour sa bann ki met gro gro palto. E si ou war sa problenm COVID in ariv mannyer in arive, se zisteman akoz lalwa pa'n aplik pour tou dimoun. Sanmdi, pa ni menm 30 dimoun desann anvil pour proteste kont lamizer. Nou war en kantite gard. Manke plis ki en douzenn gard. E Dimans, nou war 300 dimoun pe selebre zot laviktwar, ni en gard, personn. Pourtan, lo semen, bann-la pe zwe lanmizik, pe bwar, pe diverti kontan. LDS i krwar dan fer desann pri lavi. Pri lavi in desann? Be ditou, kot ou pase, sirtou ek mon bann dimoun trwazyenm az, sanmenm sa topik konversasyon. Larzan ki ou ti depanse lannen pase, pa en kar. 15 la, ou bezwen al mandyan, al demann isi, al laba pour ou kapab fer de bout zwenn. Letan nou koz lo accountability avek latransparans, rann kont. Latransparans in evapore dan divan, pa war okenn latransparans mwan. Letan sa minis i vin dan Lasanble, demann li kestyon. Ou le ankoler, zis get Lasanble dan Mardi ek dan Merkredi. Eski nou'n kapab donn sa madanm CPR? Mon santi mon gos pour kontinyen koz lo sa ensidan. Seselwa pou vreman vwar gouvernman LDS pratik sa ki i pe prese, espesyalman konmansman par son dirizan. Mersi, Mr Speaker. Mon pa kapab reponn sa kestyon. Depi son minis, depi son prezidan, pa le reponn kestyon. Mon'n fek pran mon dezyenm doz Dimans ki fek pase. Kote? Dan mon krwar ou pe al, mon krwar ou pe al en pe tro lwen. Ki zot pe kasyet, nou pa konnen. Letan FPAC kriy sa bann zofisye gouvernman, triye, triye, triye. Nou pa oule okenn rubber stamp. Nou santi ki sa hearing i pa en moman apropriye pour nou fer li. E sirtou lo sa 50 milyon dolar, rod sa bann larzan e fer vini. Zot in koz lo rod 50 milyon dolar, zot in koz bokou, me ozordi dan en an de gouvernman, zot pa ankor kapab dir nou nanryen lo sa 50 milyon dolar. Koripsyon? Eski LDS i vreman serye pour lager kont koripsyon? Bon, napa okenn dout ki LDS, ler ti dan lopozisyon, in anmenn en lager ansarne kont koripsyon. In akiz US e son bann lider ki nou koronpi. Me sa ki kler ki en an apre ki zot in pran pouvwar, ki nou'n war, olye lager kont koripsyon, nou'n war LDS in regrese an sa ki konsern koripsyon. De legzanp mon kapab donnen, zot in zwe avek lalwa anti-koripsyon, zot in tir lendepandans sa komisyon. Dezyenmman, zot in propoz en amannman resaman avek lalwa deklarasyon bann byen, bann public officer. E zot in fer li, zot in fer ki bann konzwen e bann zanfan sa bann public officer pa pou bezwen deklar zot asset anymore. Pour mwan sa i en fason pour legaliz koripsyon. OK? Akoz nou konnen ki bokou bann dimoun ki ganny larzan de fason malapropo, e nou'n war dan Pandora Papers, ki bann dimoun i servi zot zanfan e zot konzwen pour met zot bann byen, zisteman pour kasyet zot bann byen. E se sa ki LDS pe fer. Si ou napa nanryen pour kasyet, kwa ki ou pa kapab deklare ki lo immediate family? Dan plizyer sirkonstans e sirtou dan tourizm, sa bann letablisman zot dekouraz Seselwa, etranze i toultan pran sa plas. Enn bann problenm ki kree sa sitiasyon, se gouvernman, egzekitif, e sa ki nou le sanze, i vin tro zanmi avek sa bann operater. Nou konnen ki, par egzanp, letan ti vin en travayer etranze ilegalman, se te gouvernman LDS ki ti deside pour overrule desizyon pran par imigrasyon. E apre pa'n fini la, ki nou'n vwar? Nou'n vwar depi son prezidan, vis prezidan, osi byen ki bann minis, zot in al diverti kontan dan sa menm lotel. Menm keksoz i aplik pour serten lotel, kot tou le wikenn, bokou zot o zofisye gouvernman, zot al bwar, manze, menm reste. Ki mannyer ou pou ekspekte en gouvernman ki devlop sa kalite lanmitye avek bann manager, avek bann owners bann lotel, ki mannyer ou ekspekte zot pran zentere travayer Seselwa? Kot ou'n deza vwar dan lemonn ki en prezidan e en vis prezidan i vin fer prezantasyon lo en lotel on behalf son owner? OK? Ki kalite relasyon i pe devlope avek met sa bann lotel? Alors, sa bann zafer, fodre pa ki nou vin pros avek bann operater lotel, akoz nou pou forse dan zot faver. Sa ti pirman en bat latet, akoz ozordi zot pe fer egzakteman sa. I annan anviron 10 dimoun ki'n involve dan biznes trafik drog ki'n vin koz avek mwan. En an pli tar, ki'n arive avek sa bann konversasyon? Olye ki nou vwar 10 dealers aret deal dan drog ouswa al dan prizon, nou vwar de dealers ki ti dan prizon, le sel de dimoun ki'n ganny gras ek prezidan depi ler in vin o pouvwar. En an pli tar, nou realize ki sa sitiasyon drog dan Sesel in vin bokou, bokou pli pir ki ti ete lannen pase. Apard eroin, i annan en kantite lezot drog, tel ki ecstasy, crystal meth, cocaine, PCP. E ozordi, en line eroin pe kout 250 roupi. Non pa akoz i annan mwens eroin lo marse, me se akoz dealers i kontrol drog mannyer zot, zot anvi. Savedir zot ki kontrol supply. E konsekaman, zot kapab fer pri monte desann ler ki zot, zot anvi. Me pli gro failure sa gouvernman okour sa en an, se lafason ki zot in manage sitiasyon COVID-19 dan pei. Sa ki pli fer lapenn, dan 119 dimoun ki'n mor, laplipar nou vyeyar, kan zot ti kapab mentenir zot, non, zot maladi. Li pa'n pran ka avek, ni lanterman nou pa'n kapab ale pour nou al war nou bann fanmir ki pe antere. Sa i fer mal. Zot pran kontrol byen sa maladi, se sa kantite dimoun pe mor, me ler Danny ti la, napa kantite dimoun ki ti mor. Le moman ki en gouvernman LDS i rantre o pouvwar, nou pou bezwen fer bann tes pour nou konnen egzakteman ki status nou popilasyon. Be kan, ki zour i ti fer? 119 dimoun in mor, pros 22 000 dimoun in ganny afekte. LDS in met larzan avan lavi pep Seselwa. Sanmenm ou war 119 nou bann frer e ser Seselwa in mor. Pli gro dezapwentman, se ki LDS in nobou konvenk sa pep ki zot ti pe viv dan enn bann pei pli pir o monn. E ozordi nou pe vwar li tre kler ki sa gouvernman in vin o pouvwar par bat latet Seselwa. E zot lentansyon pour reste o pouvwar par bat latet Seselwa. Nou, nou annan levidans ki wi, gouvernman ti'n konmans diskit avek tou bann dimoun dan bann lakaz rezidans e enform zot ki zot pou bezwen pey 700 roupi pour zot rent e 700 roupi pour zot lanterman, 200 roupi pour delo, 200 roupi pour elektrisite. Departman Lafanmir pe konfirmen ki napa okenn desizyon ki'n ganny pran pour fer okenn rezidan ki reste dan sa nef lakaz dimoun aze pour fer okenn peyman pour okenn servis ki zot pe resevwar pour lemoman. Sa se bann dimoun dan Old People's Home, zot menm zot ki'n call nou pour dir ek nou. An plis, nou annan let kot gouvernman in ekrir bann rezidans pour dir put on hold. E sa apre ki United Seychelles in fer en kantite tapaz. Seselwa in vreman aste en kabri dan sak. Vreman aste en kabri dan sak lannen pase, Oktob, Gouvernman ti pas kot mwan ek mon fanmir, ti konvenk mwan ek mon fanmir pour nou vot pour LDS, pour nou ganny meyer lavi. Zis mwan ki'n ki'n swiv li pour vot LDS, mon fanmir pa'n ekout li, tou mon fanmir in vot pour US. Mwan, mon vreman regrete ki mon'n fer sa fot, mon'n vot LDS, akoz mon pa war nanryen ki zot pe fer, zot pe siport zis bann dimoun ki annan, zot pa pe get malere. I plis ki kler ki ozordi lavas mazorite Seselwa pe viv en lavi satire. I annan en minorite ki pe vin pli ris e pe ganny tou biznes, tandis ki lavas mazorite pe viv dan lamizer. Ozordi, mon le profit sa lokazyon pour mon demann avek zot, frer, ser Seselwa, enn de kestyon. Eski pri lavi in vin pli abordab pour ou konpare avek lannen pase? Eski zot annan plis larzan dan zot pos? Eski zot kondisyon lanplwa in amelyore? E si larepons i non, alor nou pou demann avek gouvernman LDS, ki si ankor annan en pe pider, pour li demisyonnen. Wavel! LDS! Wavel! Mon leker, mon napa lafreyer pour prepare pour nou lavenir. Sa ti progranm par United Seychelles, US. Aprezan progranm i par Linyon Sanzman, LS. Ansanm annou atrap lanmen, ansanm annou solider, Linyon Sanzman, Linyon Sanzman pour en nouvo Sesel. Bonswar Sesel. Jerry Sopha, sitwayen prive e endepandan. Ozordi, apre en an ki nou annan en gouvernman ki'n antre dan lofis, mon krwar i enportan konman en sitwayen, mon fer mon prop analozi pour mwan partaz ek Sesel. Oktob 2020, en nouvo ladministrasyon i antre dan lakaz Leta pour diriz Sesel anba en ideolozi liberal. Zis lafason ki parkour sa ladministrasyon ti konmanse, Seselwa ti deza konmans annan dout, prensipalman bann dimoun ki ti'n vot zot dan lofis. Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. Ler ladministrasyon LDS ti antre dan biro, Sesel ti dan letan COVID. E deza, nou ti annan en pandemik ki ti pe fatig sosyete. Dimoun ti'n konmans perdi travay. E la, bann fanmir ti pe santi zot difisil pour kapab met de bout ansanm. En prezidan ki pa ankor konmans travay, ki i fer? Son premye demaraz, i pran bann diplomat, i al fer en tourne lo zil. Ler zournalis i kestyonn li, i dir, zis 3 milyon ki i fer? Mon bann frer ek mon bann ser, si en prezidan ti kontan en nasyon, i ti annan respe pour en nasyon Seselwa, eski i ti pou fer en desizyon parey? Parski sa bann diplomat ti deza konnen ki pozisyon Sesel. Sa nou ti'n kapab fer li apre sa letalaz. Me sa ti donn nou en lendikasyon ki ranpar nou pe al ver. E ki'n arive apre? Sa i pa'n vin en fwa. Plizyer lokazyon, sa gou fer ekstravagans avek larzan piblik in kontinyen ziska ozordi. Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. Eski sa gouvernman in fer keksoz pour amelyor lavi Seselwa? Sel keksoz ki gouvernman in fer ki Seselwa i kapab mark sa gouvernman, se fer Seselwa soufer. Ozordi kot ou pase dan kat kwen Sesel, ou tann dimoun nek pe plennyen. Si Seselwa pe plennyen, eski keksoz i bon dan sa pei? Gouvernman i kapab vini, met bann bon pwen devan, sa i zis sweet talking. Akoz sa gouvernman depi ler in vin la, in plito travay lo travay ansyen ladministrasyon. Zot pa'n fer nanryen sa gouvernman. Apre, en travay ki zot fer byen, se anbet Seselwa. E la, lo dernyen moman, Seselwa in war lekel LDS. Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. I annan en dezyenm pwen mon ti a kontan touse dan sa analozi ki mon'n fer. En size ki LDS ti koz fortman lo la letan i ti pe al dan eleksyon, se sa size koripsyon. E sa ti eksit son bann dimoun, ler zot dan pike, partou kot zot pase, nek zot kriye, "Rann nou nou lakle, rann nou nou pei, pil lo li." E sa in anmenn en lagresivite dan Seselwa. E Seselwa ti pe look forward sa bann koripsyon ki LDS ti fer deklarasyon. Annou get enn de sa bann koripsyon. 50 milyon ti priyorite Prezidan Ramkalawan. Menm ler son bann dernyen moman kanpanny i ti dir i pou rod sa 50 milyon konman son priyorite. Ozordi, sa 50 milyon pe ganny zwe lo la. Lekel sa lyon anba lapo mouton, ouswa sa bann lyon anba lapo mouton ki pe ganny kasyet? Si Prezidan ti serye, i ti'n bezwen fer demars dan sa direksyon. Dan plas fer demars dan sa direksyon ki ti son priyorite, i tay lo donn later, redonn later. E sa, i pe vin en lot skandal kot dimoun pe war zot dan en sitiasyon pe al fer fas ek en lot tranzaksyon. Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. Mon bann frer ek mon bann ser, i annan en file ble ki Prezidan 2018, souvandfwa ti anmenn dan Lasanble Nasyonal, kot i ti dir tou sa lenformasyon pour bann dimoun ki'n fer koripsyon Sesel, i dan sa file. Sa file ki la ki mon annan, sa file i montre nou en kantite keksoz ki nou pou soke. Oli sa file? Eski in perdi? Akoz Prezidan pa'n kapab met lanmen lo la? Pourtan, dan son bann largiman dan Lasanble Nasyonal, in kriy for, i dir dimoun pou sezi avek sa bann lenformasyon ki annan dan sa file. Alors ozordi, mon lans en lapel ek Seselwa pour mazinen akoz ki Prezidan ziska ozordi pa kapab fer sa ki ti dir pou vin fer. Mon bann frer ek mon bann ser, mon krwar zot in ekout mwan. Mersi, a la prosenn fwa. Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. Zot in kit nou deryer, in ler pour nou met zot ater. Bonswar tou dimoun. En an, e napa nanryen pour Seselwa selebre. Zis failure, gasi, boufonnri, rule border. Kantmenm sa, mon profit sa lokazyon pour swet sa gouvernman, ek tou son bann milyonner, tou son bann sponsors, e osi bann ki'n sanz kan, bann ki sipoze rann kont pep Seselwa, bann ki zot ti sipoze prosekite, pour fer zot rann kont, tou sa bann ki pe ganny proteksyon ozordi, mon swet zot bonn fet. Zot in byen donn bal pandan sa en an, letan Seselwa li, 11 er diswar, i ti anba curfew, 7 er, i vin degaze, pe al kot Tambi pour li ganny komisyon, zot weekend, zot ti pe donn bal ziska granmaten, zot in byen donn bal, zot in byen enjoy pour sa en an. Pour sa selebrasyon en an la, kontinyen donn bal, 15 000 roupi spa, 15 000 roupi sigar, ale, resarz zot batri, mon konnen zot fatige, donn bal, enjoy. Annefe, mon espere ki zot ganny sponsor en nouvo set palto pour sa prosen an ki pe vini. Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. Bokou dimoun letan i zwenn mwan dan semen, pase kriye, "Kraz latet, kraz latet, kraz latet sa gro bebet." Mwan, mon pa Sen Zorz, mon pa ni menm Sen Misel Arkanz, me selman mwan sa dimoun ozordi ki pe kraz latet, ki pe osi kraz latet sa gro bebe. Nou bann granmoun ti kontan dir, pov dyab. Konnen, ozordi Sesel napa en dyab ki pov. Tousala, se bann Grey Boy Mister Grey, dan gro palto, zot tou zot milyonner, zot pe donn bal, zot pe enjoy. Annefe, zot ti dir zot en linyon, LDS. Ti napa okenn linyon, pa ti egziste sa linyon akoz mazorite bann lider ti'n fini kite, ti'n ale. Fer en an depi zot in vann Seselwa en kabri dan sak. En an depi sa pei in perdi direksyon. Ti annan en gouvernman ki ti la, ki ti pran ka avek tou dimoun. Me sirtou avek bann ki ti vilnerab, bann ki ti malere. I vin en Robin Hood, li prezan, i pran avek milyonner, i pran avek mizerab, i donn milyonner. Wi, i pran avek mizerab, i donn milyonner. Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. I fer en an ki sa gouvernman i la o pouvwar e deza Seselwa in fini konmans desann kot lorloz. Tou nou war Seselwa kot lorloz, desann kot lorloz. E keksoz ki ou pe pli tann plis konmela ozordi se, Wavel out, Wavel out. Tou Seselwa pe kriy, Wavel out. Annefe, Seselwa in azout en out avek son non. E nou, nou'n war menm bann banner ki Seselwa in desann avek, tir sa, nou pa kapab nonmen, mon pa kapab nonmen, tir sa State House. Ozordi, Seselwa pe desann kot lorloz akoz Seselwa pe tro soufer. Annou gete ki Seselwa in gannyen pandan sa en an e akoz zot kot lorloz. Zot lasistans sosyal, tiyo ki ti pe koul Msye Gin, lasistans sosyal, tousala in fermen. Zot ti kart STC in koupe, zot 13yenm mwan in koupe, bis in monte, e la Seselwa in ganny dir, sa lakaz ki SPPF ti pe donn zot, gouvernman SPPF, i tro zoli, i tro sofistike, pa bezwen ki annan tiles ladan, pa bezwen ki annan tou sa bann larmwar ladan, sa lakaz social housing, e LDS pou donn zot bann nouvo lakaz. Ozordi nou realize ki sa bann dimoun in fail nou. Me sa ki enteresan, se zot menm zot, sa bann dimoun, zot ti dan lopozisyon, zot ti dir sa bann lakaz Roche Caiman, se bann lakaz lapen. La ozordi, zot dir nou sa lakaz i tro deluxe, e zot, zot pe propoz en lot kalite social housing pour bann malere. Zot pe propoz nou ek en lakaz ki Seselwa ozordi pe dir apel lakaz Rosa, ki li annan son lanmal ladan, i annan son latrin, e nou war son lakwizin, i annan trwa ros ladan avek en fwaye. Dezorme, se sa ki pour lakaz malere. E si ozordi, apre en an, Seselwa napa nanryen pour selebre, mon krwar tou sa ki mon'n dir ozordi swar, i pou bezwen fer zot realize akoz ki Seselwa pa pe selebre. Sa i pou en realite. Mersi pour ekout mwan ozordi swar. Nou a zwenn laprosenn fwa. Ansanm annou atrap lanmen, ansanm annou solider, Linyon Sanzman, Linyon Sanzman pour en nouvo Sesel. Sa ti progranm par Linyon Sanzman, LS. Aprezan progranm par Linyon Demokratik Seselwa, LDS. LDS, lavwa Seselwa, pour ini nou pep, redonn lespwar. Mon donn mon lavi, LDS, lavwa Seselwa. Viktwar, o viktwar, nou kriy ou non, o viktwar. Pour ou, pour mwan e pour nou zanfan, pour mon Sesel. Viktwar, o viktwar, nou kriy ou non, o viktwar. Pour ou, pour mwan e pour nou zanfan, pour Pli gran lakonplisman ki LDS in fer kan in vin o pouvwar, se ki in fer sa tranzisyon dan en lord ek lape. US ti toultan dir ki kan pou annan en sanzman gouvernman, pou annan dezord avek konfizyon, me sa pa'n leka. Prezidan Ramkalawan in donn sa lanmen lape Prezidan Faure, e sa in donn en soulazman tou dimoun. Prezidan Ramkalawan in gard son langazman ki Sesel i pour tou son zanfan. Tranzisyon politik in anmenn en soulazman dan nou pei. Bann enstitisyon kle ki bokou ti asosye avek politik, par egzanp SPDF e bann lezot servis piblik, in pran en nouvo lapros e tourn ver profesyonalizm. Tousala in permet nou repran travay vitman avek nouvo direksyon dan plizyer domenn. Sanzman in anmenn en nouvo souf linite nasyonal. I en desizyon tre brav ki gouvernman in fer an premye pour fer sir ki mazorite dimoun i ganny vaksinen, ki sa aprezan i permet nou reouver pei, malgre ti annan bokou dimoun ki ti kont sa. Mwan, mon krwar i en bon desizyon ki gouvernman in pran, akoz in permet bann aeryen rekomanse, bokou zot in retournen, e apre nou ganny bann nouvo. Bann biznes in reouver, e apre bann dimoun in repran zot travay. Lo kote ekonomi, mon krwar i annan bokou sanzman, menm o nivo to lesanz ki dolar ti annan en moman ti 24 roupi, in desann 14. Alor, mon vwar pour dir ti en bon desizyon ki gouvernman in pran. Nou annan en gouvernman ki brav, in pran bann bon desizyon, ki dimoun in kapab trouv travay, lekonomi in bouze, e malgre nou pa ankor ariv kot nou ti a kontan arive, mon krwar ki nou lo en bon semen. Kapab dir i annan bokou keksoz pour Praslin ek La Digue espesyalman, ki aparaman parey sa bann nouvo apwentman ki nou Prezidan pe fer pour nou zil, ki pou anmenn bokou potansyel pour nou Praslin ek La Digue. Menm MNA ek DA i la, nou fer bokou. Me selman ler i get lo kestyon bann keksoz ki nou bezwen sorti Praslin pour al Mahé, i pran bokou retar. Ou pa konnen kot i stuck. Selman la, avek sa nouvo zofisye, lavi lo zil pou pli fasil pour Praslin, La Digue, nou annan en dimoun ki kapab fer keksoz en pe pli vit pour nou, en channel ki nou pou pase kekfwa ki pou en pe pli vit, ki by the time ki MNA pe dan Lasanble, DA pe fer lot distrik, lot. E sa i pou anmenn bokou parey lo La Digue, parey lo sa nouvo lopital ki zot pou gannyen, bann nouvo devlopman ki annan, menm parey Minister Touris osi pe fer bokou devlopman. Menm lo Praslin osi, nou annan bokou gran, gran difikilte lo Praslin, sirtou konsernan menm MNA, DA i fer son par, MNA i fer pour li. Ou a krwar konmsi i annan keksoz ki stuck, ki nou pa kapab arive fer. Mon pa konnen kote sa stuck i ete, be selman la sa dimoun la i pou pli ideal atraver lofis Prezidan direk, mwan mon krwar keksoz Praslin pou benefisye, Praslin pou bouze. Be selman i annan bokou keksoz osi ki nou admet i devret aranz en pe plis, swa en pti pe pli sofistike, selman nou annan konfyans avek sa nouvo Prezidan ki nou annan, nouvo gouvernman ki nou annan, Sesel pou rezouir, menm Praslin, La Digue osi, byento nou tou selman nou koste ansanm, annou met lanmen ansanm, annou annan linite, annou annan pasyans en pe, pour nou kapab fer leve nou pei, fer leve nou zil. Sa sanzman ki nou Prezidan ti dir dan en speech, se en sanzman pour nou rekomans sa Sesel ki nou konnen lontan mannyer ti ete. Alor nou retabli li pour reanmenn sa linite, sa lafyerte pour nou gannyen, parey nou tenm ti dir nou. Nou Prezidan i dir nou se sanzman pour nou pli responsab. Nou bezwen responsab premye nou lafanmir, nou travay, parey lontan nou ti fer, nou travay dir, nou ti responsab pour tou nou keksoz, nou pa ti fye tro lo gouvernman, lo dimoun pour donn nou. Nou ti transpire, nou ti ganny larzan pour nou kouraz e valer. Se nou respe nou valer, parey nou sa lafyerte pour nou. lekor, nou pei, nou pep. Ler ou'n travay dir, ou'n kontribye, ou'n transpire, ou ganny ou penn pour ou saler, be i annan en valer pour ou. Ki si ou zis ou ti ganny li, ou ti pou napa en valer pour ou. Alors, dan en moman ou war bann dimoun ki'n lekol ansanm avek mwan, ki mon'n konmans travay, nou'n travay, in reisi dan son lavi, e still ankor pe struggle ziska prezan, e mwan mon fyer pour sa dimoun, e mon ankouraze. Alors, mon ki'n travay, i annan en valer pour son sou, i pa'n gaspiye, i pa'n kritike. Alors, sa ki lafyerte pour nou, pour en pei anmennen. Mwan, mon ankouraz touletan, mon ankouraz tou dimoun pour travay dir. Travay dir, nou gete, parey mwan osi mon annan mon zanfan, lezot mon bann zanmi ki annan zanfan, nou travay, nou bezwen montre sa lafyerte pour nou piti. La, nou travay dir depi lontan, nou montre nou zanfan ankor pti mannyer pour konmans travay, kontribye pour li ganny son byen. Alors nou ankouraze, donn zot ledikasyon, donn zot tou keksoz, pa zis sa ki zot oule, zot donn nou, zot gannyen, me nou bezwen montre zot, fer zot transpire pour gannyen. E mwan, mon fyer pour sa bann dimoun ki pe travay dir, egzanp, mwan menm mon piti, ki montre mwan en bon egzanp, ki zot pe travay dir pour zot anmenn sa pei pli devan, pa sa pei pour ki al an aryer, parey nou ti'n pran lapant nou ladan. Mwan konman en zabitan Praslin, mon konpran ki sa gouvernman LDS pe fer pour reorganizasyon nou pei li menm, e bann larzan finansyelman i devret ganny anvoy dan bann landrwa kot i bezwen, savedir bann landrwa priyorite. E konman mwan, en dimoun ki dan touris, mwan drayver taksi, par egzanp, mon war pour dir nou semen in ganny neglize, semen i demann resurface ki bon pe lannen pa'n ganny fer. E kot nou benefisye konman drayver taksi, petet nou pa ti pe sanz bann pyes anba transpor tou le 6 mwan, tou le 3 mwan. Vwala, tou lazournen nou bezwen aste e i koute. E sanmenm sa mon pe dir, gouvernman i ava donn larzan sa bann landrwa kot i bezwen priyorite. Sa sanzman dan reorganizasyon gouvernman, par egzanp, i pou en lager kont koripsyon ki LDS son priyorite letan i ti pe fer son bann kanpanny, i ti promet pour dir i pou fer. E mwan, mon personnelman krwar pour dir in konmanse, e sa en keksoz priyorite, e mwan mon krwar i pou fer, e en batay feros ki pa fasil, me selman, evidaman, i pou stick ek son promes, e i pou delivre. En ta sanzman ki mon'n remarke pour dir in arive ki nou war kliyan pe retournen dan nou pei, nou bann pti biznes Sesel, or Praslin menm, ki nou pe benefisye, bann pti lotel pe ouver, bann gran lotel osi pe ganny zot pti kliyan. Apre, bann sanzman ki nou'n arive ankor, proteksyon sosyal pour bann zanfan, mon war akoz nou annan en ta zenes ater isi. E mon ti a voudre ki zot grandi dan en latmosfer ki ase normal. So, pour mwan, i en pwen ki LDS in met devan ki nou'n adres sa asitan vit. So, pour mwan, sa i en pti keksoz byen normal. Si ou pou gete, pti keksoz ki mon ti a voudre LDS i aranze dan nou gouvernman, sirtou pour Praslin. Nou semen ki nou pe servi la pour le moman, si zot in pas ladan, zot pou remarke pour dir, be, nou bezwen pli meyer semen, pli normal pour nou kapab, pour touris, pour menm Praslinois menm tou. Apre sa 43 an, mon get li, mon dir, be, ya, LDS pe fer en bon travay pour le moman. Selman mon ti a voudre en pe plis zefor ankor, e nou semen ganny byen aranze dan Praslin, dan Côte d'Or. E en pti pwen ankor mon ti a voudre azoute, nou sekirite dan Praslin e dan Côte d'Or, sirtou konman en landrwa touristik ki nou annan pa mal bann lotel touristik. Ti a voudre konmsi sekirite, ki napa okenn vol, napa okenn bann problenm ki kliyan pe ganny harass or bann ti keksoz koumsa. Apard sa, sanpyon. Mon war ki sa gouvernman prezan la, LDS, i pe byen fer pour pei, e mon war pour dir pe tir politik dan travay, dan gouvernman li menm, ki prezan i fer ki mon krwar tou dimoun i devret apresye. Tandis ki lontan avan, ti annan tro bokou viktimizasyon, An 2008, nou ti war en gran sanzman dan nou lavi, dan Sesel. Gran sanzman dan tou fanmir ti santi sa gro lenpak lekonomik ki ti annan lo nou. Me selman, nou tou nou ti solider avek sa gouvernman dizour. Nou ti donn lanmen, nou ti travay, nou ti pey nou taks, nou ti fer tou keksoz byen ki sa gouvernman i kapab anmenn pei pli devan, ki pli bon pour nou. Be la, tandis ki la konmela mon war li en pe difisil ki sa bann ki dan lopozisyon, zot pa le aksepte pour dir nou osi nou bezwen fer serten sanzman dan keksoz, keksoz i bezwen bouze. E la vi ki touris in konmans antre, mon krwar nou tou nou byen kontan ki en bon pa ki sa gouvernman in kapab fer pour nou kapab ganny nou lavi, or ki sa lekonomi a pei i kapab bouze al pli devan. Akoz sansan mon pa konnen kot nou ti pou ete. Prezan mon krwar pour dir sa bann dimoun ki dan lopozisyon, ganny en pe pasyans. Okontrer, solider avek nou. Donn nou lanmen travay, donn nou lanmen anmenn sa pei pli devan, ki pou bon pour nou tou. Apre, avan tou, i apel Sesel, sa i apel nou pei. I pour nou sa pei. Nou pa devret detri li. Nou pa devret enstig en, konmsi parey mon le dir, en demonstrasyon, bann zafer. Akfer tou sa la? I pa pou anmenn nou okenn par, zis touris pou aret vini, ou sinon pou annan keksoz ki pou pase. Pa devret enstig lavi dimoun pour desann, pour vini, vin fer bann demonstrasyon kot pa devret. LDS, lavwa Seselwa, pour ini nou pep, redonn lespwar. Mon donn mon lavi, LDS, lavwa Seselwa. Sa ti progranm par Linyon Demokratik Seselwa, LDS. Sa ti bann progranm politik e in pas dan lord swivan: One Seychelles, OS, United Seychelles, US, Linyon Sanzman, LS, e Linyon Demokratik Seselwa, LDS.